Azul fell-awen, anṣuf yes-wen s aniwel n Sisi. Ssarameɣ bxir i tellam irkel. Ass-a uɣeɣ-d buzelluf. Bɣiɣ ad wen-t-zzikneɣ d akka amek ad t-ssewweɣ. Amek ad t-ssewwayeɣ, kul yiwen la façon-ines. Di lḥaqiqa uɣeɣ-t-id akkaki. Mačči deg uxxam i t-zelfeɣ. Ssardeɣ-t yakk. Rniɣ-as nitni di tid ibḍan akkaki. Ad tessirdem yakk mliḥ, ad tessekksem deg imeẓẓuɣen, anzaren. Ad tewtem mliḥ i wakken, parce que tikwal ad teddunt tiwekkiwin. Voilà, ad tessirdem yakk mliḥ, ad tebḍum. Akkaki. Teḥwiǧem mbeɛd daki teddmem tuggi. Tuggi neɣ la cocotte, neɣ anga i tessewwayem. Ad tebḍum tibṣelt akkaki, les morceaux kan meqqranen. Iwakken ad yesɛu lbenna kan. Ad yekk deg-s. Akka lebṣel. Ad s-rnuɣ daɣen ticcert. Akka. Ad s-d-rnuɣ cwiṭaḥ ifelfel aberkan. Akka. Ad s-d-rnuɣ lemleḥ. Iwakken ad yeww di lemleḥ daɣen, ad yebnin. Akka. Ad t-id-serseɣ, ad s-d-rnuɣ mbeɛd aman. Akka, ad s-teffeɣ yakk akka di tuggi. Iḍarren akka. Ad t-ǧǧeɣ ad yeww. Atan anzaren. Akka kan ad tewtem f lḥaǧa bac ad d-ikkes uyennat-is. Ad d-ikkes ma yella yesɛa tiwekkiwin. Voilà. Ad s-d-smireɣ tura aman. Atan tura ɣummeɣ-t-id s waman. Ad t-ɣummeɣ, ad t-ǧǧeɣ ad yeww. Alma yewwa, mbeɛd ad d-uɣaleɣ ɣur-wen ad nuqem la sauce-nni-ines. Atan tura la d-yettawel. Yewwa cwiṭaḥ, ad s-d-kkseɣ yakk akufet-agi kkseɣ, akkaki. Tikufta-agi. Akka. Ad t-ǧǧeɣ tura ad yeww. Voilà. Akka. Ad t-ɣummeɣ tura. Tura ruḥ ad d-uqmeɣ daki ddersa. Ad ssewweɣ la sauce-nni-ines. Teḥwiǧem daki taqerrut n ticcert. Ad as-ternum daki nnefṣ n tejɣult ifelfel aberkan, nnefṣ n tejɣult n kemmun, nnefṣ n tejɣult tamecṭuḥt daɣen n curcuma, deg umkan n zeɛfran, cwiṭ n lemleḥ, parce que atan yettewwa di lemleḥ. Yakk daki tijɣult d nnefṣ akin n dessert n ifelfel azeggaɣ. Ad ten-id-smireɣ yakk ɣer da. Teḥwiǧem daki daɣen. Nekk ddmeɣ-d snat tjuɣlin n ṭumaṭic-nni n tebwaṭ, yessewweɣ deg uxxam. Ad n-serseɣ le lien-nni-ines, amek i t-ssewweɣ. Ad as-rnuɣ daki cwiṭ n waman. Akka sima kan axelḍen. Ad t-id-ẓḍeɣ tura. Atan tura ẓḍeɣ-t-id yakul. Atan yuɣal yeẓd. Ad d-uqmeɣ daki di la cocotte d snat tjuɣlin n zzit. smireɣ yakk ayen i d-ẓḍeɣ akken, ddersa-nni. Tura mi teqli ticcert akka d ṭumaṭic, s-d-rnuɣ cwiṭuḥ n waman akka. Ad s-d-ḍeggreɣ lḥemmeṣ i ṣebbeɣ cwiṭuḥ. Ad s-d-rnuɣ cwiṭ n waman. Akka tura ad belleɣ fell-as ad tt-ǧǧeɣ teww. Atan tura ṣeffaɣ-t di tseksut. Kkseɣ-as-d yakk, axaṭer ad ḥwiǧeɣ aman-inna. Atan. Ma twalim, yekkes-d weḥd-s waki, ṣafi yewwa uksum. Ad t-id-kkseɣ yakk akka ad yismiḍ. Akka. Atan, ṣeffaɣ-t-id yakk, kkseɣ-as-d ixsan daki. La sauce, aman-inna xaṭer yes ay uqmeɣ. Teddmem taqejjirt-nni ad tebḍum f sin. Akka. Ttakkaseɣ nekk ixsan, ur t-ttaǧǧaɣ ara s yixsan-is, surtout imeqqranen-agi. Ma d timecṭuḥin akka, ad tent-beṭṭuɣ akka. Akka. Ma tebḍum akka kif sin, ma yella twalam ur ineqq ara mliḥ daki, ad d-igerri ciṭuḥ n rric, ad s-tekksem. Mulac, yelha. Tura mi kfiɣ akka, kkseɣ-as akk ixsan, ad d-iggri unegzum. Anegzum akken i wen-yehwa ad t-gezmem, imurṣuyen akka. Tiqejjirin akka kan qqiment. Ma d wiki, ad ten-nebḍu yakk akka. Ami tura i d-kkseɣ aman ideg yewwan. Normalement aman-nni n ṣṣbeḥ, as-qqareɣ aman n ṣṣbeḥ. Aman-nni rniɣ akken i winna tettilaq i yuqmeɣ aman-is. Ideg yewwa, mi tṣeffaɣ. Atan akka d iɣes. Tura ad as-rnuɣ sseksem. Iwakken ad yernu daɣen tiwwit yid-s. Akka. Ah, ok, d iɣes. Ur twalaɣ ara. Akka ki yakk ay yebḍu. Kif kif waki. Yiles daɣen tebḍum akkaki. Iḥedren. Akka. Yella daki igergis, s-id-kkseɣ, yeqqur. Waki. Waki d taqejjirt. Mazal-iyi-d wagi kan. Lḥemmeẓ ssewweɣ-t déjà. Ur s-mazal ara aṭas. Ad ternu cwiṭaḥ netta d buzelluf-agi. Atan. Xlaṣ tura. Ad ruḥeɣ ad as-rnuɣ la sauce-agi n buzelluf. Ad s-d-rnuɣ akka cwiṭaḥ la sauce-ines. Ad t-id-ḍeggreɣ. Ad yernu tiwwit. Yeɛni yewwa. Ṣaḥ, ad yexdem cwiṭaḥ laqaqer-nni-agi yakk. Voilà. Ay ixuṣṣ aman, ad s-d-rnuɣ, yesɛa aman. Voilà. Ad s-d-rnuɣ cwiṭ. Ad t-ǧǧeɣ tura ad yeww. Ata, ɣummeɣ-t-id akk s useqqi-nni-ines, rniɣ-as-d. Sima ad d-heggiɣ cwiṭaḥ n lmadnus. Atan tura yewwa, ɛemmreɣ-d cwiṭ daki. Ata, bnin mliḥ mliḥ, la yesqaḍay. Ssarameɣ ad terḍem la vidéo, ma teɛǧeb-iken serset-iyi les commentaires. Init-iyi-d ddaw la vidéo. Ad as-ternum akka cwiṭ n lmadnus. Yelha. Akka. Voilà. Ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit. Ar tufat. Tanemmirt-nwen.